Ini sing order tuh. Iya. Iya. Kopi nggak malu? Iya, iya, kuat. Hah? Ini emang ngelah. Oh, betul. Kenyal sih mau juga. Oh, nah. Oh. Oh, gitu. Banyak penyah, ban lima lu. Ah, coba ayo begini, ayo begini, ayo. Miong, miong, gitu, miong. Bab lalianan ngajak Wayan Nyoman Ketut. Ketut garing, ngilik mondor bisanya, ngilik mondor bisanya. Amat kamen mulut, amat kon baca mantra. Dengan segelas air putih, lalu pasien disembah. Ini kan gelas nih, ini kadang di bungut sini. Aduh. Tuh. Liu lah, aduh, malih kaki, Mas. Langsung kemo, kene kanggong kaki tu kemo, kangwang untung, gabung kaki. Bang sing kumat asam urat kaki. Liu, masih itu sane nonton puniki. Om Swastiastu. Kanggoang kaki tua kuman, masih kaki ngayah lagi asun, asam urat. Kanggoang. Lin lembuyangan asam urat kaki oleh di rumah, malah mulai ngayah. Uyun, uyun. Lén uli ngelodeng lé, payang paling sing. Adang ngalih jalur WS Supratman aja. Liwat di Padang Galak, ben liwat lampu merah masih. Kadi blanyong, mara kaki matakon. Oh, koman sing kaki nak liu, kadén nak sing ada nak mabalik. Kaki simén, kaki mayang, kaki lima, puri, apa niki puri? Puri, puri, jagat. Supa itu. Oh, malu kan cucu kaki majalan itu paman jiwa apa aja nih marau ya kan. Oh, malu. Ini malah cucu dulu, indah, indah jauh. Ayo, ayo. Cucu kaki bangun malu nih, yo. Wah, seperti ini hari marau kan. Linggar, linggar. Kaki nih, ayo. Tak lewat gua, Bang. Wah, ayo, ayo, jalan dulu. Ah, ci, wong ci, ci linggar aja waktu, no. Ayo. Linggar, linggar. Mok, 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 mok. Ai, wah, mau ngasak murat nih. Kéngkén, kéngkén. Puasa murah kaki aja cai maling. Anu olahraga meneh téh lapangan itu, puh. Lapangan futsal. Wih. Ngene, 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 kaki mara paling kaki sing itu. Nah, ngeten dilakon. Nah, mau mak, mak yeh lu, mak yeh, mak yeh. Iya, kan. Kadi branjong kaki liwat, joh kudang kilo. Iya. Kadi branjong. Joh jam kaki belanja. Tinggal. Dijo ada penabuh soléh. Penabuh nih yang mau tenda. Proginos yang mau tenda nih. Ini mengerangan. Aduh, éngkén. Tapi sing kéngkén luar biasa. Tapi anget masih cuaca. Nah, cuaca, cuaca. Nah, oh, cuaca tapi sing kéngkén, Kak. Luar biasa sing gitu. Mangat orang ayah dini di Jaba Pura Puri Satrio. Satrio. Luar biasa kéné nih. Pas nyaup bibih kaki, hah? Keren, keren di Satrio. Wih, ada kamera liu sekenang lagi pejak. Ngordong unduk kaki nih. Ayo maklum, kaki asam. Kaki jumah ngelape, ngelape. Apa itu misi kéné, misi, apa arane? YouTube, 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 YouTube. YouTube. Yé, kaki sing nawang. Jani sanggaris SAPD. Semeton Agung Putra Dewata, anak bengelah, kéné jani. Sosial media. Apa bacaan itu? SAPD, Semeton Agung Putra Dewata, akhirnya yang lah HP, jangan lupa kaki, subscribe, subscribe gitu. Tulis monto matan kaki berabun, sing kena man kaki. Sing rabun, sing kena, sing kena. Berabun. Tapi ini ada pis, John gitu dan barang. Waduh, ki, gini, gini, ki. Pang sing ibarat mengkelo, ki, ngajak nyama ben sik. Disengkek. Ki! Iya. Kak, ini lagi mati nih, Ki. Iya, yo kan mati nih, yo malu nih, kaki lu. Ah, ah. Ijo, oke, nih, yo. Ijo, ki. Iya, Ki. Wih! Mau benar? Oh, sing, mau. Iya. Nah, benar apa lu? Nah. Iya. Nyen. Mau ngopi? Nyen sing ngurdo tuh. Iya. Iya. Ngopi nggak malu? Iya, ya kuat. Hah? Ini mengelak. Oh, gitu. Kenyal sih mau duduk. Oh, nah. Aduh. Oh. Oh, gitu. Banyak penyah ban ling malu. Aduh. Oh, bok. Asal apa penyah lu? Yang datang lakon. Oh. Oi. Oi. Aduh, nak nyak lengah. Adi, gue butuh ya, gue lengah. Makan, makan. Iya. Ngomong sih, Be. Woi. Wuh. Hai, ngibur deh nih. Mumpung man kalang lengah. Ada aja. Artinya mau lokasi sama gambarnya deh. Bang benar, Bang. Ada apa gambar masih repot? Bumi ibu gerit ale-alean kewo, oyong. Roko nyit yén ada. Oh, yén sing ada? Mako, Mang. Anak tua deh. Luar biasa, tumbén Mang Atur. Ayo, dini di Badung. Eh, Badung, Mang. Di Badung. Di Badung. Denpasar. Oh, Denpasar, nggih, Denpasar. Puri Satrio, koné. Ini bisa koné, nih. Telepon ke panitia, ngaya dini puri. Kak, jelek koné. Mati ya. Tadi lah, Kak, tuh. Durah, cang, bosing bang. Pasti paling kau. Yo, kaki bisu. Ah, kasihan deh, Ji. Kamu Ji dengang, Bapak, saya nawang Ji nyau. Benyah, Ji. Ingat, ingat. Nak milu kaya apa sih? Ingat kaki mau jumah, ya, begitu. Itu bu. Eh, kéné sancarané. Benyap jam 12 ki ada tiga. Oh, jam 12. Sing ada tiga. Ya ada. Ah, kéné carané jam 12 ki dini nak ada watang ki dadi bangké langsung nih. Oh. Dadi apa lagi? Oh. Bangké. Nyak sing ada anggaki kemo. Iya. Kemo. Kemo ada aja. Ah, kemo udah kali. Ah, jak main. Ah, kéné carané. Ki ngolong di tengah, di tengah, di tengah, Bang. Sik buntar ada, sik buntar ada. Ini, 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 ini. Oh. Oh. Pang, ayo. Lah ke muka, lah. Ayo, lah, lah, kelot, lah, kelot. Ah, ngoyong. Jadi turun. Cang ni. Ah, cang ini. Kada di apa kaki ini, ini? Ngoyong kan gitu. Hah? Panglah ci gaé, berokok tutup ci gaé, magaé ci jani jak kang jengkeng, eh. Siap. Set. Bo nih. Bo. Bo. Sing ngerti wak nih. Masalah wak apa nih? Iya. Hah? Bo pasti. Ini ciri-ciri sekanduang luar biasa, pemuda, Oh. pemuda harapan Banjar nih. Artinya asal di muruké sing teko, asal bo di mango di muka oyong nih, bo contoh kang suling nih, gini, gini, bo. Contoh dong. Diki sing, oh, ben siapa nih ngenah deh? Ayo. Awas. Iya. Iya, Pak. Payu kaki di. Payu, payu, ulang itu. Kaki kena di juri. Cang, cang ngetes ke tukang kéné. Tukang ngamel. Oh, ketajam tukang kendang. Kembar siam tukang kendang tuh. Kembar siam kan? Siam oli sik susu sik. Ngawur. Iya, sih kan nih. Tap. Sekenang. Satu, dua. Cengceng hijau. Aduh. Pada. Hah? Bungut yang ngau, ceng, dah nah. Ceng udah yang bungut yang ngau. Oh, nah, nah, nah. Komer. Iya. Ya, tipe gong. Ada adeng. Aduh. Satu, dua, cek. Iya. Ah, penyalatin ceng ada. Aduh. Sip, sip, sip. Pang sing bocol muruk, lek ati ai. Ya. Satu, dua, tiga. Ya. Ayo. Bola di luar. Ayo, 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 ayo. Ini ngoyong di net itu. Ah. Ah. Sing makan, sing makan. Meciri. Engken. Sing teh muruk gitu. Aduh. Yang penting luar biasa ki ngoyong kok itu. Ngoyong itu. Ngoyong gitu tuh. Jadi, pokoknya tumben menengah ke Denpasar. Pokoknya harus menghibur. Menghibur. Dua malah, mau, bok sajan kamera mah duduk amat nih. Wuh! Ngibur. Ngibur. Mau gending. Mau gending. Apa gending? Gending laguné kéné dong. Apa? Laguné om, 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 ada gimbal, gimbal, gimbal. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Nya mati nasi ini, wah, berat Denpasarnya, mecaru beranan, ngoyo, ngoyo, ngoyo. Aki yén ngoyong dini kan iki senasan murah ada ketangguh, ada tangah. Sing dadi neng. Ah, jadi kamu ngibur, eh? Oh. Menghibur. Ini lu mengeneng, ini ngoyo, ini ngoyo. Main, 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 main. Tapi abad kemu balik ki sing dadi abad kemu. Jek iki penonton, eh. Oh, dudane, oh, ini, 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 ini sing kaki negara. Di gumin ki di Payang ada punyan gedang mentik di PC, eh. Engken. Oh. Di Denpasar kan ada gini punyan biu, kan biu. Sing, sing luar biasa. Sing ada punyan gedang unik gini. Ngibur. Ngibur, Bang, semangat. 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 Ayo lah, gending. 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 Tawang. Ah, coba ayo mengeneng, yuk, mengeneng, yuk. Miong, miong, gitu, miong. Ah, iya, enggak, enggak. Miong. Dua aja lagu. Gending Cero Yani kaki sing tawang. Oh, iya. Zaman kaki lén, nah, gending. Mengeneng. Mengeneng. Maju. Lagu nih kene tuh. Nyen. Ane bok nih kembel-kembel tuh. John, John, John tuh. John. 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 Chris John, Chris John. Ah, sing, ane lagu reggae-reggae tuh. Ah, Johnny Agung. Aduh. Ah, reggae. Makanya. Makanya. Mulai. Siap, siap. Siap. Aing penabut lemong sing siap tuh. Ini lucu. Kaki Kang Mang di suara dua, nah. Ah, kene sana. Jadi suara-suara benyah-benyah latik tuh. Oh, asal suara latik. Oh, neng, neng, neng. Neng, mulai. Luh, inget Iluh dugasé pidan. Ah, hé. Asik. Mabalih bulan. Yo, Man. Ngajak beli di pesisi Sanur. Sanur. Karang legu. Iraga pedaduan. Ah, hé. Asik. Luh, inget Iluh di bongkol pandané. Hé. Luh dadi janger, beli ditu dadi kecap. Jalan jani majangeran, rara cijang, rara cijang, jang, ijang, rara cijang, jang, ijang, rara cijang, jang, ijang, rara cijang, jang, ijang, rara cijang, jang. Gitu. Peplayanan. Dugas iraga nu cening girang atiné liang. Peplalianan ngajak Wayan Nyoman Ketut. Ketut Garing. Ngilig mondor di Bisanya, ngilig mondor di Bisanya, mondor Badung ke Denpasar. Mondor Badung ke Gianyar. Mondor Badung ke Denpasar, ngilig mondor di Bisanya. Hanya benyah lagu cang. Koné lagu Joni Agung. Adi kema apa, Ci? Ketut Garing. Eh, adi ngilig mondor tuh bareng ya. Adi ngomong. Ada ngomong. Ampura, ampura. Bungut kéné, bawa bungut plekos. Aduh, jadi kéné nah. Suud, kéné ngrego di Bali jadi dangdut kok. Dangdut. Oh. Ané serem-serem dah. Ané serem. Judulnya Mbah Dukun. Wih, apa? Ujang. Oh, bisa, Ci. Mungkin. Ujang gending. Dangdut ini koplo, koplo kena, Ci. Koplo, koplo. Ndut, ndut, ndut. Kita jalan, Ci, lah, tuh deh. Ndut, ndut. Oh, tawang Ci ada nih, kang kena nih, Dorin, tuh. Ngen. Bo almarhum. Ngen tuh. Tawang Ci almarhum. Emang apa? Di Atmo. Atmo. Deng, deng, deng. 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 Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Hei! Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Berkomat-kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih, lalu pasien disembah. Aduh. Ci. Cengkeh. Aduh. Wéh. Itu bakso kan tuh. Aduh. Eh, jani kan belum nih. Jani petang di bungut sini. Wah. Jom. Tuh. Ayo. Ci. Aduh. Mati nih. Eh. Nah, hidup kan. Ci, lemah lengah di cang sembur, Ci. Koné Mbah Dukun. Jemur, jemur. Ada Mbah Dukun. Sedang ngobatin pasiennya. Oh. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Berkomat-kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur ketra. Aduh. Baca magending. Ah, eh. Iya. Adik cang sembur, Ci. Iya, nak. Iya. Cang. Iya, dukun kan mulu kéto. Oh, dukun harus nyembur. Harus nyembur. Kita mendukung. Iya. Aku kaki. Iya. Ya, bungut kamu penyalatik, kita udah dia nih. Yén dukun sing nyembur, sing nyak metaksu. Metaksu. Nah, tukang semur mana? Oh, itu tukang semur. Semur apa? Semur bor. Jangan nih. Nah, dia melawan deh, kang simuh tadi non. Berkomat-kamit mulut, baru bos. Bos. Wadi bengah. Bos. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Iya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sampai komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air Ini gini, ini gini, no? Ah, dengan segala. Ai. Ah, iya. Itu gini apa? Iya, woi. Berkomat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasang di sumur. Ah, ingat, ingat, ingat. Ampura, ampura. Nah. Sami komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasang di pas. Lalu pasien bisa. Lalu pasien. Ya. Ah, lalu bedak bungut jesan. Bangkong keluar. Yén kéné dukun, né dukun mara training. Isap ke japo mantra. Iya, kaki kan di tengah ngelah cucu dua kan, kaki sengaja ngelo kan. Balik, balian, balian anak bedak kan asik. Sing ada katur nang sesari nang wis wek berak. Wih, nah, enak ya. Iya. Panduan apa ini? Bro, loh, loh deh ini. Loh, loh. Ayo, enak ya. Ayo. Ah, wuh, cang nemen cang nepuk. Licen. Ané mau baju putih tuh. Tuh, tuh, benang-benang sama baju putih. Tuh, baju putih tuh baju. Oh, ané mau, oh, tuh. Sini, dong, dong, dong. Yang sebelah kanan tuh baju putih, sebelah kirinya dia tuh. Wih, itu gadang ada itu. Wah, gadang tuh. Gadang. Wih, memang cinta itu membutakan hatiku. Aduh. Ah, ternyata sing nek anu ke buduh-buduh raga bareng lengeh. Ayo, jangan pura-pura, Kek. Jangan pura-pura lemah nih, Kek. Ya, mara paman vaksin COVID, tenang aja. Nanti kena COVID, Man. Hah? Kena COVID, Man. COVID. COVID apa? COVID 19. Oh, ini COVID 19. Apa dong? COVID wannya. Nyongi tuh. Lemah udah bunyi. Kurang sulit, nak berat tuh. Cek. Oh, buri. Hijau. Buri udah aja nih. Ai, cang pokoknya yang baju hijau, baju putih hijau. Ale putih. Jersey lagi hijau. Putih. Yang berpikir ya, hati tujuk, tujuk, tujuk. Artinya ya grogi, grogi. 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 Aduh. Om Swastiastu, kayak jelema niki. Swastiastu. Ah. Aduh, nyok sing pules nih kali. Wuh. Ah, sira pesengan nih. Ah, dak tahu bahasa Bali ya? Ya. Lama tinggal di Lombok. Di Lombok. Ah, siapa yang nama? Apa? Siapa nama kamu? Ah, siapa kamu nama? Nama kamu. Nama kamu? Ya, kamu. Kamu. Ya, ya. Siapa namanya? Ternyata kamu kolok ya. Nah, nggak mau munyi ya. Mau munyi tapi bedik-bedik. Awalnya ada ane tuh. Ketau. Ah, siapa? Oh, Bayu. Ampura. Bayu. Biang nih. Durung. Sampun biang. Eh, sudah tua. Ya, wah, bahasa Bali di Denpasar. Ah, jangan mangkin bahasa Bali ya. Wastane Ibu, Ibu. Dayu, Dayu, G. Dayu. Saking napi? Ah? Klungkung. Dijo Klungkung. Dijo. Dijo. Hah? Dijo Klungkung. Tuh. Mirip. Wah, ci besing mandum gemar ya. Ah, ada nih Dayu, Swastiastu yang mataken nih Dayu, ampura yang mungah pisan. Bungut serem aja. Saya mungah jauh gitu nah. Terus tuh, Pak. Ada dos mataken nih, matakon, bertanya. Ya. Bisa. Saya bertanya. Ah, bapakmu dagang bakso ya? Enggak. Sing apa tuh? Ah, kok tahu itu nah? Ya, jangan saya direkam-rekam dulu ini. Nanti rabies kamu. Biarkan bapak-bapak ini yang nonton. Makasih Bang ya. Besok mending ke YouTube silakan. Ya. Konek juga, apa namanya, channelnya saya. Channel sih. Lah. Wih, channel kan. Channel Wu. Channel Wu. Masih nggak saut ngomongin kan. Nah, semua Dayu. Dengan yang ke Klungkung nih. Dan ngalih Dayu. Kemudian naik kapal. Gini. Ke Nusa. Ke Nusa. Oh, ya, siang medar ling duni dalam ya, no. Nah, nah, ngoyong ditu malu. Ini kacamata sih. Tuh. Nyén. Tuh, linjo deh, tuh. Ibu tuh. Sing tuh, ini samping itu. Barong tuh. Barong. Dalam. Aduh. Ngibur bo, magending bo, nyimbuh bo maan. Ngerayu bo maan. Nyimbur, cak, nyimbur. Ah, bingsap kéné carane. Oké, kamu munyi né, nah, nah, munyi, munyi, munyi. Sing dadi mulih aku lu né. Hah? Sing dadi mulih kaki. Kita mulih. Do mulih sama léak nasi bingsap. Aja nak. Ini bisa ngeliat apa sih? Man, ya udah melajah aku juga bakal ada ibu. Hah, ini, lah, lah, kamu, lah, kamu, oyong, oyong, oyong. Berarti kaki ini boleh melajah ngeliat kalau ten dados rangno, ten dados bojog. Anapa? Lah, kamu, lah, kamu dados beketot. Niki dulu, madaging beketot boleh ngeliat sing sempurna lihat, lihat. Tawang ki cerita dunun kaki ini. Wah, ada cerita dunun, ada cerita. Yang sinetron ada misi cerita. Ku menangis. Oh, apa lah, Pak? Bisa mengenai ndak bisa? Ah, kena sandaran jak ngoto lu, Nyak. Wih, jelemu nih, jelemu. Ah, siap. Nya dah nih. Manupah, manupah. Hah? Cupak dah. Cupak. Hah? Oh, badah dah. Nya dah nih. Oh, Dewa. Dewa. Dewa 19. Nya. Oh, Dewa tuh ngomong Deva. Terus buat sih, Gus. Kelas kuda apa? Oh, kelas 3 SD. Kelas SD. Oh. Tadi mana kon? Tadi mana kon? Tambah-tambahan. Ah, dua dikurangi setengah kuda. Dua dikurangi setengah. Berapa? Lawan aja, Pak. Papa gitu deh. Dua dikurang satu, dua nih. Dua dikurangi setengah. Udah. Oh, satu setengah. Salah, salah, salah jawab satu setengah. Dua dikurangi setengah jawabannya adalah perot. Ah, coba ci majujuk, ci majujuk ditu. Majujuk, bukti nih, bukti. Baik si kuda. Wow. Dikurang setengah. Dikurang setengah. Dengkeng baik sia. Nah, majalan nak ci jani. Kaperot polon ke. Suksma nak lemo. Masa jet bang tuh. Nyadana. Ah. Suksma. Kelas telu. Nyadana ini. Ada mémé. Wih. Hah? Ada mémé, kah? Mai, mai. Sing mai. Mana ajak mai? Kak, Ngur. Pak Deknya? Kak. Oh, Kak. Nah, nah, motor tuh. Motor kan takon nak cucu tuh, ah. Kéné sih. Lah, dosen. Kak, jalan Ngur, kai. Kayak nak kabus sih. Kaki boleh tuni, boleh tuni asal murah, kaki mau kapuk sebenarnya. Gitu. Aduh. Bang sing ulian, kaki aja, kai ijak nak kedua nih, ah. Oh. Ah. Tadi ada, ada. Ada nih lantas. Iya, ada dini. Ah, memarahkan. Ijo. Ijo. Ijo nih, ah. Oh, ijo nih, ah. Kaki mau pikun, ah, ijo nah yang cingat, anu, anu. Memarahkan ada nih di rago di jagat Kesima. Oh, di jagat. Ngiring nok adi. Ngéné. Nané Patih Gusti Madé Lor. Ah, SPD. Saja. Wih, ada misi SPD. Madé Lor. Oh, SPD. Tangkil nané yuk. Nané, nané. Ah. Mau di bumi apa ya ada pewara-wara itu. Sing ulian. Oh. Oh. Alih dong, alih dong. Ulah nih raga hati reret kewibawan. Oh. Itu kan ya raga. Tadi, tadi itu ngoyong, Kak, itu ngoyong. Oh. Dan punya. Sing tadi di anu bongkol kendang dong. Ah, itu buka ngoyong pingsan pang tadi beketot pantak kena sekarang. Oh. Aku no. Aku Dora kaki reh di. Nah, enggak, enggak. Enggak, enggak. Babi sugro. Ya, ini punya ngedang aneh-aneh, soleh, nah, angkel dan Gusti Patih. Atur mungut, Cai. Oh. Angge lugur tiang Ratu Gusti Patih iriki tiang para panjak Ratu sampun ngantos. Durus Ratu medal.